Bonjour olo jiaby. Mbola mandrendregny andra ty fa zato ndraiky fa magnomagna zogny antsika amile fizaragna vola amin'ny atsika membre. Fa aloka za andegnano zegny, za tsy maintsy mipety déjeuner koto. Itanareo kibonazy maventy be igny, afa magnano godro kibonany zay, mila mihina aloka andiasa. Tsy maintsy vokisiko petit déjeuner nany ty. Tarignesa tsara rambaroko anao koto. Anao matsapa voatsindry anao fiainagna koto. Matsapa voatsindry anao fiainagna. Azonao? Fotony nagnino? Za ataonao hoe makorely, nanambady vazana avy andafy, za nataonao hoe makorely boka avaratra, isanandro anao magnaratsy viavy boka avaratra. Za mavita raha tsy vitanao koto. Za havanao za mavita mizara volan'olo maro, nampitombo volan'olo maro. Matsapa voatsindry anao fotony amin'ny pibinao efa magnambara tsara be le fialonagna anao volagna ya makotipa miseho milay. Anao igny amizay mipoerapoera isanandra, managna diplôme, nandeha mianatra, magnambany holo. Eza ma bro yasanao ya. Ino asanao andafy eto koto? Olo managna diplôme zay koa nandafy eto, tsara asa miasa bro. Azonao tsy magnano asanao. Mbariko anao tsara. Anao mandeha volagna, ino aveko mandeha mampiasa volan'olo Madagasikara? Ino foma inananao tain'olo Madagasikara isanandra io? Nadignanao anao fa mipetraka andafy aty, anao mandeha mivolambolagna olo jiaby Madagasikara, mina taindreo Madagasikara io. Lany fagnano niany, za ko mampiasa volan'olo Madagasikara meme za andafy aty. Volandreo miaraka amin'ny volanaka miasa zao andreo vola koto. Tsy anao tsy mahay. Boka amza miasa andafy zay za misy vola. Atambatra amin'ny volandreo hely hiny. Ampiasainay agnatin'ny groupinay. Zegny navieko za miara-miasa amindreo io. Zegny aviendreo mahazo vola hato io. Ary isanandra ato misy olo mahazo vola koto. Efa zegny tsy zakanao. Nandeha nagnano vidéo anao, nandeha nagnasasa za tsy nagnasanao. Afiaranaka tsy afiaranany, tsy afiaranao ny diranao. Everinao mbala alaza fonao igny tellement alaza be mandilitra ninaka. Zava viny vidéo ntsika. Mbola vatsindriky fonao koto. Viny vidéo ntsika fa tsy mitanta. Ninaka mandeha 50,000 vues. Tsy mitantagna. Anao jo io, no moala amizegny, anao ino solution anao farany, andegna sasarazagna za, tsombala vidéo anao io oatra ambony ninaka, mbola tsy ni oatra fokoto. Na bonginginao ivona todo be anao ia boka anao vidéo, anao tsy ni oatra vinaka koto. Mbarako anao tsara, anao mbola vatsindriky fo. Mbarako anao tsara koto. Ary tsy boka amin'ny fagnaratsiavanao za, tsy diran'olo agnatin'ny groupe naka, contraire. Publicité ni groupe naka ira nataonao igny. Naro nidriky. Maro mandefa message manankôry maraha zegny kasikazy zay matoky anao. Manankôry raha zegny agny. Karakôry fa zogna vola zegny. Contraire koto nanjaka publicité ni asa nakara ataonao io. Vao meka ampiroboroboro ino groupe ne. Mbarako anao tsara. Zay. Donc raha ekambaranao koto. Anao ko fa azon retour d'azonao. Ahana tainao. Regninao zay. Tellement anao tsy manjary koto. Vidéo n'olo miada fa misy ferton vocaly na ireo tompony hady fa tsisy vocaly. Mbala misy tanany. Mbala misy aminao. Mbola vitanao nagnano montage na tsy ako nino jiaby. Lany asa anao koto e. Lany asa. Tegna lany asa anao. Ambarako anao tsara be zegny. Ty petit déjeuner nao zegny tarignesa tsara linamboa voto anao koto. Amagnaraka za volagna raha momba za. Aza magnasasa za fa za tsara nagnasanao. Anao fa nagnasasa za, zay za vao nagnasanao. Mbarako anao tsara.